Loyalam E-PAO tabi bakutimappu Hitram Susmitana namitangi pau pizari ahamda maruoida headline. NRC amasung census ki issue ase yamna sensitive oibana miyam gi sentiment sokloidaba mona karamna pangthokadagi khanari haina SK bana phondoragli. Census ki tabak paikhat ba haunaba lebliba thorang kudimak kudakta handokadabani haina taramari CSO kangli pakna phondoragli. Irang leirabasu Manipur da haukiba chahi manga rongi matam asida connectivity amasung infrastructure gi thabak sing khumang chauksina changsingki haina report amana hairi pau sandona pijari Irang leirabasu Manipur da haukiba chahi manga rongi matam asida connectivity amasung infrastructure gi thabak sing khumang chauksina changsingki haina report amana hairi State asina irang mayokna rabasu haukiba chahi manga rom matam asida infrastructure development sing maruoina railway connectivity amasung road network ta hena khumang chauksina changsingki railway connectivity ga mari lena mamangda kilometer 65 sangba juri bamdagi Tamenglong district ki khongsang phawba yogduna railway ki thabak haukraba matung makhatana Imphal railway station sabagi thabak yamna khumang chauksina changsili haina Indian narrative ki report amana hari Report asina makhatana haribadi railway project asigi manung chana noneda sariba meter chamaga nifumathoi wangba railway bridge asina koito minar gi awang modagi hen magalonena project asi mapung phana loshinma matamda malemgi oina khwaidigi wangba railway bridge ama oiraba yai Thong asi sabagi damak masigi hapkadaba yotki achauba bimgi saruk sing amasung structure sing mapung phana loire railway expansion ga parallel oina road and national highway development gi thabak su yamna khumang chauksina changsili haukiba chahi manga rongi matam asida road and national highway package yankhai mathoi paikat ki masigi estimate investment gi senpham na lupa crore lising tarani thoini Manipur gi oina charakna kilometer lising amaga chatret humdramari road and national highway sangot sagatoribigi manungda kilometer chatre kani futareti upgradation loiduna black topping power tawba loikre makha tana ahenba kilometer chahumga kuntrani thoigi thabak amasu yamna khumang chauksina paikhali hariba development work singasi India government na NHIDCL amasung MORTH hariba agency sing asigi khuthangda paikhatpani hari NRC amasung census ki issue ase yamna sensitive oibana miyamgi sentiment sokloidaba mongda karamna pangtokadagi khanari haina SK bana phongdorakti NRC amasung census ki issue ase yamna sensitive oiba maramna miyamgi sentiment amadi interest sokloidaba mongda karamna thabak pangthokadagi habadu legislature singi marakta yamna kupna khanari haina pachoi kendri gi MLA sapam ke bana phongdokrai ngasi SP Imphal West ke office complex leba khwangjeng lairembi gi kum amagi charai fijol hongba thorong mari lenena sapam ke bana wafam asi phongdokhibani mahakna makhatana haikibada atuba matamda lamdam asida census pangtokpada praja section khudimakta sokloidaba common interest amada waroshin ama puraknaba sarkar gi maiketigi yamna kana honari Maramaduna mediana su pau phomu matamda official oiba verified oiba pau khakta yumpham oiraga phongbiu haina appeal tawki ngasi charai fijol hongbagi thoram amaduka mari lenana chief minister yumnam khemchana haikibada ngasi sajibugi 12 ba numit asi khwangjeng lairembi ki kum amagi charai fijol hongbu numini ngasi pangtoliba asena kuntrani thoi suba charai fijol hongbu numini numit asida khwangjeng lairembi ki mafamda thongni jatuna lebaki irang maram oiraga chaiteng fangliba ireicha sing IDP sing masa gi mayumda hanjal handuna lebak asi hana ing tappa tangdulai taba lebak ama ohenbiram lasanu haina phongdokhi National Highway Singda Meiteising chapada safaba oidri BSF ki Casper gari manungda Mirot amugum puduna chatli Manipur lengakna lifeline oriba National Highway Singda akanba cheksin thorang lokatuna chathok chasin tawri haiba wafam phongdolabasu Meitei purupki oinadi chathok chasin tawbada safaba oidri maru oina National Highway number 2 da hena chathok chasin tawbada akiba ya phawre Highway Sing chathok chasin tawbada
tauba yare Meiteising kibidagi chachadabani haiba wafamsingsu lengakki maiketigi phongdoraki haina civil society organization kayana pendabasu phongdorakli lambi paring asida atopa phurukki miyoising chathok chasen tawbada apanba leitrabasu Meiteisingi oinadi khudong thiningai oiri tangai fadana highway asida chathok chasen tawna bahonabada chawna khudong chadaba mayoknari Imphal dagi Sengmai phawba passenger bus natraga lanai gari da chakani Sengmai police station da khamlaba matung security force maru oina border security force BSF na ngai duna legani Sengmai police station mamangda BSF ki personnel singna chatok chasen tawdoriba Meiteising adugi pochai sing kupni yengsili mobile phone phawba masada paihande mobile phone amasung security force sing aduna paisinduna thamlaba matung border security force ki bulletproof gari Casper manu amada tonghanduna Mirot amagum puduna chali ngak se leba security personnel sing adusu lambigi gari khudong thiba thoklakpa yabage haibagi akibaga lunena kina Meiteising puthok pusin tawri Sengmai dagi Casper manungda puduna chaliba Meiteising adu Senapati town da kumtha hali madugi matung makhoi gi polam sing adu Sinarakani aduga Senapati police station mamangdagi atopa passenger gari singda tongduna Manipur gi mapanda natraga atopa mapam singda chapagi khudong chabal leiragani Nakalamuromda Imphal Tampak Yorkadaba Meiteising Senapati police station mamangdagi chamanaba mongda border security force ki Casper gari da tonghalaba matung Sengmai police station phawbo purakani asumna Meiteising mara leiraba miui amagum highway asida chathok chasen tawbada chawna khudong chadaba mayonari hairi Iran da chathariba military campaign loishinabigi apamba US ki president Donald Trump na phongdokre US amasung Israel na Iran da chathariba military campaign asi loishinabigi apamba US ki president Donald Trump na military campaign asida US ki mateng pangliba lebak singda khangangkre Iran gi strategic sea route oiriba Strait of Hormuz asi US ka saminariba lebak singdamak thinglabasu Donald Trump na military campaign asi loishinduna Strait of Hormuz asi hangdoknabagi damak kona wari sanarba yai haina Wall Street Journal na report tawri panba yabadi lebak amaga lalon itiki lambi oriba Strait of Hormuz da Iran na thingnebasi handokna bahonabada US Israel amadi Iran gi conflict asi tha ama hena sangtharakpa yai haina troop amadi mahaga chaminariba sing na phongdorakpa laikhrabani masigi mathakta Iran gi mathakta chathariba military campaign asida Iranian Navy gi mapangal sontha hanaba amadi missile gi stockpile hantha hanabada Mideng Thamgani haina US President na lauthopa laikhrabani Amramda Tehranda Strait of Hormuz asi hangdonaba diplomatic pressure pibada oithoraktrabadi US ka alliance soriba Europe amasung Gulf lebak singda thodang lownaba haigani hari National Highway singda Meiteising chapada safaba oidri BSF ki Casper gari manungda Mirot amagum puduna chatli Manipur lengakna lifeline oriba National Highway singda akanba Jackson thorang lokatuna chathok chasen tawri haiba wafam phongdolabasu Meitei phurukki oinadi chathok chasen tawbada safaba oidri maru oina National Highway number 2 da hena chathok chasen tawbada akiba phawre highway sing chathok chasen tawbada tauba yare Meiteising kibidagi chachadabani haiba wafamsingsu lengakki maiketigi phongdoraki haina civil society organization kayana pendabasu phongdorakli lambi paring asida atopa phurukki miyoising chathok chasen tawbada apanba leitrabasu Meiteisingi oinadi khudong thiningai oiri tangai fadana highway asida chathok chasen tawna bahonabada chawna khudong chadaba mayoknari Imphal dagi Sengmai phawba passenger bus natraga lanai gari da chakani Sengmai police station da khamlaba matung security force maru oina border security force BSF na ngai duna legani Sengmai police station mamangda BSF ki personnel singna chatok chasen tawdoriba Meiteising adugi pochai sing kupni yengsili mobile phone phawba masada paihande mobile phone amasung security force sing aduna paisinduna thamlaba matung border security force ki bulletproof gari Casper manu amada tonghanduna Mirot amagum puduna chali ngak se leba security personnel sing adusu lambigi gari khudong thiba thoklakpa yabage haibagi akibaga lunena kina Meiteising puthok pusin tawri Sengmai dagi Casper manungda puduna chaliba Meiteising adu Senapati town da kumtha hali madugi matung makhoi gi polam sing adu Sinarakani aduga Senapati police station mamangdagi atopa passenger gari singda tongduna Manipur gi mapanda natraga atopa mapam singda chapagi khudong chabal leiragani
Nakalamuromda Imphal Tampak Yorkadaba Meiteising Senapati Police Station Mamangdagi Jamanaba Monda Border Security Force ki Casper Garida Tonghalaba Matung Semai Police Station Phawa Purakani Asumna Meiteising Maraleba Mui Amagum Highway Asida Chatok Sasen Tawada Jauna Kudong Chadaba Mayonari Hari Northeast Region gi Weather Monitoring System Matamga Chunaba Mongda Semkanaba MP Sana Jawbana Taksenkrai Northeast Region gi Chingi Lambising Asida Thengnariba Weather gi Phibam Nongju Thada Nong Ka Hena Chuba Itatatana Ising Ichok Thokpa Akhak Arau Yauna Nong Nungshit Khanghodana Nong Hekda Chusilakpa Yauna Climate Change na Maram Oiraga Kudong Chadabasing Thengnabagi Chang Hengalaliba Asigi Yengduna Reason Asida Hena Phaba Matamga Chunaba Weather Monitoring System Ama Thambinaba Rajya Sabha ki MP Ningthau Sana Jawba Shemana Parliament Taksenkrai Ngasigi Mifam Phamkiba Parliament Mifam Aduda MP Ningthau Sana Jawba Shemana Northeast Region da Ahenba Doppler Weather Radar DWR Sing Thambina Bawafam Asisu Special Mention Oina Pukhalaktun Hai Northeast Region gi Chingi Lambi Sing Asida Weather gi Phibam Ka Hena Fatabana Maram Oiduna Itatatana Thengnari Ba Khudong Chadaba Sing Asigi Yengbiduna Region Asida Hana Riba DWR gi Masing Asi Hengaran Batangai Fade Doppler radar sing asina ising ichok thokadaba landslide amadi cyclone chingba mayongnaba yabagi akiba lerappa matamda miyamna mangjongna khanganba amadi checksing thorang sing lokhat hawbagi khutong chaba fanghali disaster management da hena mapanga kalhanduna matamga chunaba hena phaba weather forecasting tawduna authorities singna micham miyam khudong thiba nangba yaba mafam singdagi safagadaba mafam singda matam chana Hongdok Hauba Ngami Emergency Servicing Hana Sem Sabagi Kudong Chaba Fanghali Lonena Infrastructure Amasung Agriculture da Amangata Thopagi Chang Hantan Bangamgani Lomi Singna Mangjong Nana Pakat Payaba Tabak Thoram Sing Hana Sem Saduna Marumarang Amadi Manama Sing Kahina Manghandabagi Hantan Bangamgani Haiki Ukhrul gi Thoudokta Chenabasing Sinaraknaba Pung Taranitoi Matam Thakhre Ukhrul amasung Kamjong District ki Tangkhul Civil Society Organization singna NSCN-IM ZPRN da Pung Taranitoi gi matam tharaduna tha asiki kunipangi numidangda Kamjong District ki Hongbai Village Junction da ambush tawduna GPRN gi cadre mari hatkhiba Thoudokta mapungoina chenaba miyoi ani khusinarakadabani haina akanma pressure tawrakrai Tangkhul CSO singi ultimatum asi ngarang numit yungba pung anida laukthokkibaga loinana karingumba NSCN GPRN na mihat asida chenariba miyoi ani piriba matam asida sinarakta tarabadi Tangkhul community na Ukhrul district leba NSCN GPRN gi Wong Tangkhul region liaison office asiga cooperation tawbat leblagani hari mihat asi maru oina chenabani haiba si Hai Khulan village agi athot amasung Larem Khulan village agi Starling asi Tangkhul Nagalong da hingna amasung tekta kaidana sinarakadabani haina Tangkhul Nagalong Tangkhul Naga Long Tangkhul Sanalong Tangkhul Katamnaw Shaklong amasung Tangkhul Mayar Ngalai Long singna punna thadoropa cherol mana phongdorakli Cherol asina makataradun hai tha asigi kunipangi numidangda Kamjong district ki Hongbai Village Junction da NSCN IM ki cadre singni chingnabasingna ambush tawduna GPRN Eastern Flag ki cadre mari hatkhiba thodok asibu yamna hakchina lawduna Tangkhul gi maru oiba CSO singi mifam mathang pangtokduna hairiba warep asi lawkhibani Kamjong da Pung Taranithoi ki total shutdown Thakhre Hongbai mihat KH Rising yaude haina sengdokkhre Hauki Batang Anida Kamjong District ki Kasom Subdivision ki Manung Chenba Hongbai Village da NSCN IM na Kaptona Hakraba Eastern Flag Naga Army ki cadre mari eduki mafamda ikai khumnaba utpa oina Kamjong Student Union na ngasi ayu pung 3 tagi numidang waram pung 3 phawba Pung Taranithoi ki total shutdown Thakhre Total shutdown aduna maram oiraga dukan amasung kaithel sing thonlongna khi lambida gari chana khide total shutdown gi khongjanga siga mari lenena union asigi maikete gi haribana mihat asiga mari lena chathaba investigation da mapung phaba cooperation pigani Aikhoigi yengnabasing kanano haiba masak khangdragadi aikhoi pumnamakki mangjabo oigani hari marak asida NSCN IM gi collective leadership ki member ama oiriba special emissary RH Rising na thadorkiba chirol mana haribana Hongbaida Naga Army mari hatkiba thodok adungi matangda mahaki mathakta siriba aranwa wafam kaya adu yaning de haibigi wafam thamladuna thodok adu da lekhidrabisingi mafamda ikai khomnaba uli
Thoudok aduda mahak karimata khangde Thoudok aduga mari lenana High Power Enquiry Commission semkhrabanina hojikti case asi commission gi khutta laikhre commission asigi maiketegi Thoudok asigi matangda thamoi sengna thijinduna achumba adu puthorakani habigi chap chaba thajba lei maramaduna investigation asida mari lena bakhutimakna mapung phaba cooperation pibiu aikhoina aikhoigi khutta lo pairoidabani achumba du soidana phangani Thoudok aduda laikhidrabasingi imung manungi awabadasu saruk yari hadi GPRN na thadorkiba atopa chirol amadana hongbai Thoudokki matangda ngarang March 13 da mifam ama pangthokkhre mifam aduna Thoudok adugi achumbadu khangdonaba enquiry commission semkhre haina tangkhul Nagalonggi president na aiba chirol thaduna khangankhre hari census ki thabak paikhatpa haudaba lebliba thorang kudingmakta kudakta handokadabani haina taramari CSO kangleipakna phongdorakli Sarkar gi maiketegi state asida census pangthonaba thorang toriba asika mari lenena ngarang nunthel pung ahum taba matamda Bisnupur district ki manung chanaleriba oinam public hall da lamdam adugi leriba oinam merapaibi apunmelup all club of oinam amadi taramari CSO kangleipa kapuna no NRC update no census haiba hiram asida khanane naba mifam ama pangthokre Lunina mifam aduda sarya kiba miyamna amata oina lising amaga chamapan yangkhai mathoi da tawkiba NRC adu update tawraba matung census ki tabak paikhat kadabani haina mat amata oina warep laukre haina taramari CSO kangleipakna thadorok chirol mana hari chirol asina makhatana haribana Union Cabinet na mamang chahigi December 12 da India pumada mikok thiba hauragani haina lauthokiba adugi makha tarakpa oina Manipur lenga ki Home Department na chahi asigi March 12 da gazette notification thokduna chahi asigi September amadagi hauraga September 13 phawa census ki first phase phawa house listing ki thabak paikhat pa hauragani haibasi lamdam asigi miyamna NRC update tawba yaroi haina lauriba miyamgi kholaw asibu karisu leitana khanbani haina lawi Maramaduna Manipur lengakna census ki ahanba khongthang haibasi house listing ki thabak paikhanaba thorang tawribasi kudakta handoktuna iramdam asida NRC update tawduna mitop hana khandopagalonena makhoibu deport tawigi thorang hana paikhalaba matungda iramdam asida census ki thabak paikhatpam thoi Madu natrabadi lamdam asida naronda changsinuna lekhraba mitop kaya legalize tawsingkhragani loinana masina mitop ki chaithengna liba iramdam asi amuka hena phibam chadaba mong amada laklagani haina phongdokhi arobada maroiba paw amuka na pizari NRC amasong census ki issue asi yamna sensitive oibana miyamgi sentiments soidaba mongda karamna pangthokadage khanari haina SK bana phongdorakli census ki tabak paikhat pa hongnaba lebliba thorang kudingmak kudakta handokadabani haina taramari CSO khanglaipa phongdorakli Irang leirabasu Manipurda haukiba chahi manga rongi matam asida connectivity amasu infrastructure gi thabak sing khumang chawsina changsin ki haina report amana hari Matam asida loyalam E-PAO na namitangi pau bibil lezari tabili bakhutimako amuka haina kurumjani